Суна дагадогӀу, вайн уьйтӀахьулла гӀала дӀабоьдуш нах оцу тхан кешнаш ду-кх. Царах вай цига Сибрех дахале хенахь царах сарт кешнаш алара. Сарт кешнаш. Юха цигахь дӀавоьллина ву ЧӀентан-Юьртара Эрах-молли, Дала къайле цӀан йойла цуьнан, цунна харц мотт тоьхна. Харц тоьшалла а дина, и Эрах-молла Сибрех вахийтина ву Юсуп. Цигахь Ӏийна ду тхо. 1933 год хиллера и. Со, дика дагадогӀу суна, хӀетахь тхайша хилла жӀаьлин бос дагабогӀу суна, цуьнан цӀе а дагайогӀу суна, 33 годехь хилла долу. Пальма бохуш жӀаьли дара. СагӀа де кхо мечаш кхиара, кхо зуда еара. Суна уьш украинаш бу а ца хаьара, тӀаккха нохчий бу а ца хаьара. Тхан нанас экъан кӀел еттина йолу сискал уггар бухь баьлларг тайна дигниг яра и. Экъан кӀелахь еттина йолу белш, пеша белш дӀахӀоттийна йолу и сискал а боккха кӀолда межарг хьа а эцна, коьртал хилара хӀетахь кӀолдаш. И сискал, кӀолда межарг оцу кхаа зудчунна дӀа а елла, уьш хиллера Украинера, Кавказе, Северный Кавказе юучун паргӀато ю, сагӀа де гӀур ду аьлла баьхкина. Иза меттигехь тхан нанас и царна дӀа а елла, тхо юха кӀегара хьадоладелира, тхан ненан бӀаьргех хиш охьадоладелира. ТӀаккха жимачохь иштта суна оцу буквально оцу дукха хан хьалха йоцуш, цхьа кӀант бер доьлхуш гинера, хӀун хилла цунна аьлча, корта лозуш ву аьллера. И хезира суна, и хьалаьцнера ас. Ас элира тхайша нене: «Мама, хьан корта лозу», — аьлла. Цо элира: «Ца лозу. Къа ма ду оцу зударийн, сагӀа де баьхкина ма бара уьш. Царах къа а хетта, уьш керстанаш боллушехь». Йоьлхуш юха кӀегара еара тхан нана. Тхо ши кӀант вара, ши йоӀ яра. КхозлагӀа волу доьзалхо со вара, сол жима кхин цхьа йиша а яра. ТӀаккха юха и хӀума серьёзный боху хӀума хӀун ду хаьа-кх вайна? Ледара доцуш долу хӀума бохург ду-кх и, вай матте даьккхича. Ламаз деш волу бусалба стаг серьёзный хила веза. Нахана дош ма ца хӀиттинехь, чекхдаьлла. Просто чохь са а долуш адам-м ду и. Дац шен дегӀан мах болуш адам, мах боцуш адам ду-кх. Дош дац хӀунда олу цунна? Цо харц лийча, и харц лийча цхьанхьа. Шен мотт харц лебича. Ойла, Аслан бохуш ву цхьа тайна кӀант, цхьа жима мурд волуш. Цо, со ши шолгӀа операци йина меттахь Ӏуьллучу хенахь, пӀераскан, уьш 30 хир вара, уьш ван а веана царна, иза чохь салават тума а волуш, ахьа хьайна бойлча. Ваши, оха хьуна хӀинца хӀун цӀе тиллиний-те, элира цара соьга. ХӀун цӀе тиллина аша? Чеченаульский архив аьлла. Память дика ю аьлла, бохург ду иза. ХӀума дагадогӀу аьлла. Иштта, 1937-чу шарахь ламаз Ӏамийна ас. ТӀаккха хӀинца и ламаз деш болу нах, цхьаболу нах буй, Сайдасан, дукха атта до цара иза. Со цхьа де дӀа ма ву, хала деш ву иза. Галдаларна кхоьруш хала деш бохург ду, кхин сайн дийна ницкъ хуьлуш бохург дац. Лаха юккъехь дукха бара баккхий нах Чешанахь, кӀел агӀорхьа. Ткъа къилбехьа кӀезиг ма бара. Вайн кеттахула дӀа, кетар пхьуьйсуш чу куьйгаш духкий, каранаш и хӀуманаш хила а ца хилара хӀетахь. Иштта чу уьш духкий, хӀо тӀема кӀел Ӏасанаш а лоций, хьалаэхара уьш. Тезета. Цара хӀун алара? Сайд-Мухьаммада а дац хӀара тезет. Сайд-Хьасана а дац хӀара тезет. Вайшинна да веллехь, ваша веллехь, и алара цара. Тезет тхан ду. Баккхийчийн ду тезет. Кхано юха маца багӀара уьш охьа, тхан кетӀахула охьа. Делкъа ламаза хан герга кхаьчча хенахь, юха эхара уьш. Ткъа хӀинца хӀун ду? Хьажал цу балхе. Хийцамаш дукха бина. ХӀинца тезет вахана, хьо охьа ма хиъна, гӀой тезет вахана. Вай, машена вахана, машена жима садоӀур дара. ДогӀмаш баккхийчийн бац дика а ца хилла, воккхачо а садоӀур дара, жима охьа гӀентахь, хиъна Ӏаш. Охьа хиъна а валале, хьенех чешанхой дӀабохуьйту. Вон даьккхина и юкъ. Амин баьхначу нахана, оцу цӀий везна Ташу-Хьаьжас олуш сайн лерга хезна-кх. Кхечара а олу: «Виъ пайхамар хьехинчул ял ю». Жимчохь иштта дарх и гина-кх суна. Тхан дас лелош йолу ХьаьжкӀийн урд, гарскулх алара цунах, зот йолуш хӀоара сехьа ма веллера. Геннара йовзуш хилара тхан ден урд, кӀорвал Ӏаьржа хилара гӀад, дикачу ХьаьжкӀийн. ТӀаккха иштта нахана яла а йолуш, тхан а йолуш, вукхунна а йолуш, йиша-вешина а йолуш, иштта хьанал къахьегча, дукха маьрша хилара гӀуллакх. И хьалабоьдуш болу некъ бу, хӀинца аса кешнаш улле йолу БӀаь некъ алара цунах. БӀаь некъ. И некъ муха бара хьуна аьлча, хӀара ши чӀург дӀайоьдуш йолу меттиг юй, хӀоккхул кӀорга, оьрна кӀарг а елла. Хоттана говро ворда оза а ца узуш догӀа деанчу хенахь. Дукха хала дара. Райком парти лелош, можа а йолуш, можа басахь а йолуш, М1 олуш цхьа легкий машен яра, и цхьаъ. И всё. Кхин а язара. Барта вай, кхин а важа улле, цхьа еш хӀиттийна, оцу чохь дечиг а дагош, цунах пара боккхуш, иштта къен пала бара. Цу хенахь юрт мел хир яра хьуна аьлча, тахана дерриг дийнахь хӀокху чешнах диъ дакъа дира-кх, цхьа дакъа хир яра-кх. Кхоъ колхоз яра хӀетте а хӀокху юьртахь. Сибрех дахале, кхоъ колхоз. Карл Маркс, Асланбек Шерипов, Ленин колхоз. Кхоъ колхоз яра хӀокху юьртахь. Духарш суна БелгӀату-Эвла тхайша ненан да волчу вахча, церан чохь гина суна товха олуш цхьа хӀума яра. Пеша меттана. ХӀокхуза ши гажар а тухий, оцу тӀе пух цхьа аьчка дукъурс а тосий, оцу тӀе яй а уллий, оцу кӀелхьара цӀе а яьгна, оцу товхана. И товха дуьххьара хьалавоьдуш хӀума яра иза. Кхин дымоходаш уьш йоцуш. Музаев Жамалди бохуш вара дешна Ӏеламстаг. Оцу Музаев бохуш волу писатель деваша вара и. Церан чохь буьйцу кибарчиг бина, маьнги а гина-кх суна. Буьйцу кибарчигаш юй, уьш дӀа а йоьттина. Царах бина маьнги. Оцу тӀе черт йиллара, шач юй, цунах йой. Оцу тӀехула истанг тасара, кхин цхьа истанг тасара, кхин цхьа истанг тасара. КӀеда а хилийта, и кибарчигаш хьуна зуламе а ца хилийта, шел шийла йолуш. Хи кетӀахула охьадоьжуш долу татол ду, хӀинца ойла къехула долу татолаш. Тахана а ду-кх уьш. ДукӀин Жабраил, дешна Ӏеламстаг вара. Оцу Жабраила олура: «ХӀара татол боьхе а хетта, шух чу ма воьссина долу первый тӀе ма кхаьчна долу жима орга дуй, цигара деана хи бусалба стагана хьарам хир дара мала. Оццул хӀокхуьнан пусар дан дезара бохург ду и». Ӏа дуй, Сайд-Хьасан, хӀетахь? Тахана долчу кхузахь, вайн Северный Кавказехь, вайн Нохчийчохь тахана долу Ӏа дуй, оццул уьттазза сов хиларх Ӏа хӀетахь. 67-й годехь тхан да веллачу дийнахь 33 градус яра-кх мороз. Зиц ца ло-кх цу балхана. ТӀаккха орган шаш бой, оцу ша тӀехула ворданаш, ГӀош, дӀаса а оьхуш. Ма 50 шара ша а ца бина орган. А хӀетахь, Ӏанта ша а бой, оцу тӀехула дӀасалелаш дара-кх. Хьо бӀаьрна охьа хьала охьайоху ворданаш юй Ӏанта. Хьан уьйцӀа кетӀахь йолуш санна хазара церан тата. Дукха шийла йолуш, къаз-къиза дуй цара де. Шуьйра маьнга бора. Шуьйра. Оцу тӀе цхьацца берашна гӀайбеш а дохкий, и дерриг а бераш оцу маьнги тӀе охьадийшира. И беха хилар. Хьуьлла дехьа юьхьа чу когаш хӀуьтту вуьжа берш хилар тӀаккха. Хьуьлла дехьа шо зуда бераш, сехьа шо божа бераш кегийна болчу хенахь. И шаьш-шаьш иштта Ӏара. ЮргӀа дуй, цунахула дов а дуьйлуш. Хьуьллачо шена дӀа а озош, хӀокхо шена схьа а озош. НеӀармачаш кога а йохий. И лоьдигаш ара а йовлий. Юха кхано малх бохбелча, уьш еша ма ешнехь, тӀаккха буьхьигаш дӀалула дӀа а детташ, иштта дӀадолхура. Галстукаш яцара школехь. ТӀаккха, хӀун аьлла, ботинкаш, туфлинаш яцара. Тутул бохуш хилла ойла. Шен хьуьжарш йолуш воккха Ӏелам стаг хилла. Аро Мухьаммад хилла, Дойкаройра Доккигахь дешна а ваьлла, чекхваьлла цӀа веана хилла. Шахи Хаси хилла, Дойкаройра Доккигахь дешна а ваьлла, цӀа веана хилла. Чими Дука хилла, 126 шо кхаьчна велира и. Сурт санна хаза а волуш. Дугин Жабраил хилла, цо и Сибрех ца вахана. Дуьги ма хиънехь, буьйсанна 2 сахьт даьлча, Кунтаев куьйрийн зудчун Асмаъна шен бӀаьрг гина и Жабраил. Оцу маьждиг хӀинца долуш долу маьждиг дуй, оцунна еа ма Ӏайвуьйлуш доӀанаш деш. Ӏоькъахь хьала а гӀаьттина ван веана. Оцу улле чохь Ӏаш вара уьш маьждигана. Цунна Дала доӀанна жоп делла, и вай Сибрех дӀадига цхьа кӀира хьалха дӀавоьллира оха. Важа берш. Хьататин Абу Язид. Ма нах бара уьш. 1885 года йолуш, тхан девешин зуда яра, цо алара. Ша жима йолуш, 7-8 шо кхаьчча хенахь, ша оьций шен ненан нана йодара Элистанчу. Шайн цӀа. Цигахь мархи баттахь хилча, хӀинца шарна хӀо мархи бутт буй, цо кхузза го баьккхина дагадогӀу суна а. Кхузза. И 72 лет ду и. А сан 84 вон аьллиниг ду. ТӀаккха юха шаьш оцу Элистанчу дӀакхочуш, ойла къоьлла шаьш и дӀайоьдуш, шайн ненан наний шай. Кетарш юхий, кетар пхьуьйсуш чу куьйгаш духкий, кхо ког болу гӀанташ охьа а духкий, оцу тӀе а ховший. Нана елла йоӀ санна, и баккхий нах, боьлхуш, тӀаьххьара марха дуй, оцу тӀаьххьарчу мархехь. И дӀадолуш халахеташ. А хӀинца хӀун до вай? Сахьташ тӀе хьоьжуш, готтур тӀе таьӀна, хӀинца 5 минот йисина, хӀинца 3 минот бен ца йисина, тӀаьххьара мархехь. А тӀаьххьарчу мархехь, ахьа дуьхьал ваьлла цхьаьнга таг вац хьо ахьа аьлча, вон вац со-м таг, олий дӀаводар. Лака бохуш цхьана дешна стага элира тхан Ӏуьллуш. Цадман хьо бусулба вуй аьлла, цхьаьнгге хетта оьшуш дац. Ткъа хӀун дан деза, Лака? Сан чӀогӀа хьаша вара иза. ХӀун дан деза? Дера деза, хьан луларчу Сайдасан къин етт белина-кх, ворхӀ бер Ӏала кхобуш етт бара иза. Примерно. И ворхӀ бер кхобуш болу и дика етт, цуьнан къин бели, хьо пхьуьйра ламаз дина метта вели. ХӀо метте хӀо бӀаьрг хӀо боьрахула охьа, хиш охьа а йохуьйтуш. Вайн лиъш вайга далан дерг дуй, ца лаар ду доьхна дерг. Хьо гӀайбат а дош вуй хьо, оцу берех къахийцаш? Хьо бусулба вуй хаьа ду хьуна, аьлла оцу лакас. Стаг вийна аьлла хезаш, хӀинца хӀетахь мел цецдовлархьама. БелтӀа-Эвлахь Вари Хьамид вийра, чӀирина ву аьлла. ЧӀирина ву аьлла, ша тӀаккха а инзаре хӀума дарх и хӀетахь. И метте Пайли Хьумид, прокурор, хӀо ойлар. Иза а вийра. Жимчу-АтагӀара цхьана дружинник вуй цо, пхоьазза топ тоьхна. И шиъ вийна дагадогӀу, кхин вуьшта баларш дуй, дукха дацара. И меттигехь и телхина адамаш дуй Сибрех дӀадуьгуш, хӀеттигехь телхина адамаш. Ас эр дара сайн хьекъалехь. ХӀинца тахана а цаьрца мелла а и хьо йисина хила мегаш ю цаьрца. Оцу тхан чешнах хилла Ага бохуш цхьа воккха стаг. Хьажалахь. Дукха ярташкахь хиттина ас. Цо динниг дина цхьа а вуй те бохуш. Цхьана ярта со ваханчу ярташкахь, цхьана а цо динниг дина ца караво. Тахана хьала нефтеполк йолччул иза гутахула чу вусакх гӀала тӀе цӀа вогӀуш. И Ага хилла цхьа говр южу хӀургон говр йоьжна, юха улле тесна бокъуш говр йолуш запас. ЦӀа вогӀуш. Хьалха гӀаш дӀавоьдуш цхьа стаг хилла, воккха стаг. Ага тӀаьхьакхиъна цунна хӀургонахь. ТӀехаийна и стаг. Салам делла, салам хьаэцна. Мичахьара ву хьо аьлла Агас оцу стаге, ша тӀехаийначуьнга. Жимчу-АтагӀара ву ша аьлла цо. Мича тайпана ву хьо аьлла. Иштта оцу тайпана ву аьлла. Вирд мичахь долуш ву хьо аьлла. Дойкар-Эвлахь долуш ву аьлла. АтагӀочо. ТӀаккха юха аьлла Агас тӀаьххьара, жужашца муха ву хьо аьлла. И дош олуш дара обязательно. ТӀаккха вогӀуш, и шиъ схьакхо вогӀуш, хӀинца хӀо меттиг, и меттиг хир ду-кх иза. Хорталла бахтар хьа а тоьхна цо Агас. «ХӀа!» – аьлла, дӀакховдийна и урга оцу атагӀочуьнга. «ХӀара хӀун ду?» – аьлла атагӀочо. Шен шиъ говр йолуш, хьан цхьа а йоцуш, и гӀиллакхехь дац. Вай шиъ вирд ши ваша а хилча, ирх пурх а. ХӀара говр ша хьуна елла-кх. Буй къинхетам? Бу. Хилли оьзда вовшашца хилла.